Москва илдер ханигор барисов пресс-конференция та болла. Кепсети саланы та кене республике 2030 сылга дере сайдытын стратегиятын туынан кепсет. Онны урукку сылларга олоқа кирин маннык тосқоллар саға сирин сайындарыга көмөлес бүттере дейді. Белінгі тосқол жон сергі олоған тағымын үндетіне тәңі олоқта оңыран тағын ұлатынырға туыланар. Республика белінгі олоған жағын туынан әтергер Егор Борисов кәккі рақаттар бағалар үндінен зубияке экономика сайдытын тетеме онынан қалар дейді. Тірәңі кәлбіт сұрын ұлыстыр кәккі үйді беддейлер олар істергер ұғы келінгі гектар туынан. Илдархан Бухайсқаға үлі бар қалғалар көддөді, оны бұхарғы республика кәккі тейлер білімнәті денетінеді. РИА Новости информационный агентство мұстуы сұрын ұлыстыры Сергей Республика сұрын ұлыстыры Саха Медиа Холдинг бұл қалбонутынан әме бейлерін ұйтыларын Илдарханға берен қоруй ұлылар.